Wel, dyma ni wedi cyrraedd y Llyfrgell Genedlaethol ar ôl taith cyfforddus mewn bws cael lloi ar fore braf. Gwenwch! Gwenwch! Dwi'n tynnu llun, e fanna. Oh, oh, na, dwi eisiau bod chi'n dod o'r lift y dwi. Na fo. Na fo. Wyt ti'n feimlo? Wyt ti'n sefyll o. Chy'n iawn? O, di ffai, ti'n iawn. O, na fo. Da ddim eisiau bod yn fath at o'r dyn. Mae yna doiledau, os ych chi'n troi'r chwys ar y dde. Dwi'n lawr i'r corridor, mae'r toiledau ar y dde. Fel arall, mae'r caffi trwyddo fan hyn. Mae'n gweld caffi. A gawn ni fynd trwyddo i'r caffi ac aros fyna, nes bod Peter yn dod. Hedfwch eich hun yn gwybod, fi'n i gael paned ac yn y blaen. Wedi cael ein cyfarwyddo gan Siosiriol i fynd i'r caffi, croesawu ni yno gan Peder a Prwyd, a wedi trefnu diwrnod llawn ar ein cyfer yn y Llyfrgell. Yn ystod y dydd, caws am sgyrsiau a gweld ffilm, taith dywys o gwmpas y Llyfrgell, cinion y caffi, cyn cael cyfle i fynd i'r siop wedi mwynhau diwrnod arbennig iawn. Roedd pawb wedi ymgynnyll ger yr arwydd carreg o'r Llyfrgell tu allan cyn cychwyn am adra. Wel, dyma ni yn barod i gychwyn am adre wedi dod i ben â'n hymweliad â'r Llyfrgell Genedlaethol. Cawsom ddiwrnod ardderchog, cael llawer o wybodaeth hanesyddol, addysgiadol a diddorol. Ac rydym yn hynod ddiolchgar i Peder a Prwyd am drenu'r diwrnod ar ein cyfer. Roedd yr aelodau ynghyd a dau ŵr dewr wedi cael diwrnod i'w gofio. Rydym yn ddiolchgar iawn am y grant gan y loteri fawr a'n galluogodd ni i fynd ar yr ymweliad yma.